Greeting my dear students, welcome to my class. How are you my dear students? I hope you all are fit and fine, and I hope the same for your family members. Students, as the schools are closed, so these online classes are the medium we can interact with each other and we can meet to each other. So I'm excited that we are meeting at least through this online classes, and I hope the same that you would be also excited. And my dear students, we have started the chapter Bholi, which is the author of this chapter is K.A. Abbas. And this chapter summary, I have told you, we have started the explanation of the chapter also, and we have read up to that the first day of Bholi, which did not go that well in the school because she didn't know anything about that, what school was like, and she had no idea about what is school, what happened there. And that's why she sat in a corner. She was busy looking pictures, and whatever the pictures, whatever the things were made in the pictures like horse and cow, goat. She was thinking that her neighbor also had a same color goat. The cow was made in the picture. They had the same cow, like Lakshmi, and the horse. So that horse also the same was like the horse on which the Sildar had come to visit. So while she was wondering and thinking about all these things, so she saw that teacher was standing by her and asked her name. So she was she stammered and she couldn't even speak her name properly. She said bha bha bho, that's it. And she started crying. She lowered her head. She was so embarrassed, felt insulted, felt low in confidence, and she started crying and she was keep on sobbing, and she lowered her head down. She couldn't have the guts to look up and see the girls because she knew they would be laughing at her. And when the bell rang for departure bell, she was still sitting in that corner and sobbing. So and teacher came and motivated her, encouraged her by asking her name again and said yes, you can do it. And she encouraged by saying that when you will be learned, one day you will be in time you will become learned, and then people will respect you. Nobody would be able to laugh at you, and they will respect you, listen to you, because you will be a learned person. So she was very soothing. She talked to her very nicely and politely and in a very good way. So Bholi felt motivated, and she thought that she had got a new hope and a new way of life. Up to here we have read. Now, my dear students, we will do the further explanation of the chapter. Before we start, we will start from page number 59 and 58, I think so. Yeah, 58. So there are two read and find out questions given. First is, why do Bholi's parents accept Bishambar's marriage proposal? Why does the marriage not take place? So my dear students, we have to do this. We will read and find out these two questions also. So let's start, and I will explain the chapter to you all. Thus the years passed. The first day when teacher encouraged, Bholi felt really motivated, and she felt that she got a new hope and a new life. And then years passed. Thus the years passed. So saal beette gaye. The village became a small town. Bholi's village became a small town. एक छोटे गांव से शहर में तब्दील हो गया. The little primary school became a high school. The primary school was opened, so that primary school turned into or became a high school. There were now a cinema, both we can say, under a tin shed and a cotton ginning mill. What more things were opened there? First thing, the town, what happened over these years, village became a small town, and little primary school, that became a high school, and one cinema was open under a tin shed. टीन की शेड के नीचे एक सिनेमा भी खुल गया था,
एंड अ कॉटन गिनिंग मिल, रुई से कपास बनाते हैं, रुई पीसने की, रुई की बनाने की एक मिल भी वहाँ पर, फैक्ट्री भी वहाँ पर खुल गई थी. दीज थिंग्स हैपेंड ओवर द ईयर्स. The mail train and also mail train began to stop at their railway station. So mail train also started to stop at their railway station in that village. One night after dinner, एक रात को डिनर करने के बाद, रामलाल said to his wife, who is Ramlal? Ramlal is the father of Bholi. He said to his wife, then shall I accept Bishambar's proposal? Then he said, तो क्या मैं उसका प्रपोजल, प्रस्ताव एक्सेप्ट कर लूँ? Yes, certainly. हाँ बिल्कुल. Certainly मीन निश्चित. His wife said, उसकी वाइफ ने कहा बिल्कुल उसका प्रस्ताव तुम एक्सेप्ट कर लो. Bholi will be lucky to get such a well-to-do bridegroom. So the proposal was to marriage proposal. It was a marriage proposal from Bishambar's to Bholi. A big shop, a house of his own, and I hear several thousand in the bank. Moreover, he is not asking for any dowry. So when Ramlal, father of Bholi, said that shall I accept the proposal of Bishambar, wife said yes, certainly, bilkul, why not? Bholi will be lucky to get such a well-to-do bridegroom. इतना अच्छा दूल्हा मिलेगा, वो बहुत खुशकिस्मत होगी, क्योंकि उसकी एक बड़ी दुकान है, एक खुद का बड़ा सा घर है. एंड आई हेयर, मैंने सुना है कि उसके बैंक में हज़ारों रुपए पड़े हैं. और मोर ओवर, और भी ही इज़ नॉट, और उस सोने पे सुहागा ये है सबसे अच्छी बात, दैट ही इज़ नॉट आस्किंग फॉर डाउरी, दहेज नहीं मांग रहा है वो. दैट्स राइट, बट ही इज़ नॉट सो यंग, यू नो, ऑलमोस्ट द सेम एज एज आई एम, एंड ही ऑल्सो लिम्स. मोर ओवर द चिल्ड्रन फ्रॉम हिज फर्स्ट वाइफ आर क्वाइट ग्रोन अप. देन Ramlal said, that is right, that's fine, okay, but he's not so young, he is equal to my age, and he also limps means लंगड़ा के चलता है, ठीक से चलता भी नहीं है. एंड उससे भी बड़ी बात है, मोर ओवर द चिल्ड्रन ऑफ हिज फर्स्ट वाइफ आर क्वाइट ग्रोन अप, उसकी पहली पत्नी के बच्चे भी काफ़ी बड़े हो चुके हैं. सो व्हाट डज इट मैटर, हिज वाइफ रिप्लाइड, उसने बोला इससे क्या फ़र्क पड़ता है. 45 और 50, 45 या 50 साल के होंगे. इट इज़ नो ग्रेट एज फॉर अ मैन, ये कोई आदमियों के लिए कोई बड़ी उम्र नहीं है 45-50 साल का होना. वी आर लकी दैट ही इज़ फ्रॉम अनदर विलेज एंड डजंट नो अबाउट हर पोक मार्क्स एंड हर लैक ऑफ सेंस. एंड शी इज सेइंग दैट so what, it is, he is only 45 to 50, it's not a great age for a man, and he is from another village and he doesn't know anything about the poke marks, black marks, and that she has lack of sense also. उसको कुछ नहीं पता उसके काले धब्बों के बारे में शरीर में, चेहरे पे, और उसकी नासमझी के बारे में कि वो समझदार भी नहीं है ज़्यादा. If we don't accept this proposal, she may remain unmarried all her life. Then she said a big thing, that if we will not accept this proposal, she will remain unmarried all her life. पूरी ज़िंदगी उसकी शादी नहीं होगी और वो कुंवारी ही रहेगी. Yes, but I wonder what Bholi will say. Then father says, okay, ठीक है, but मुझे हैरानी है कि भोली क्या कहेगी, क्या लगता है. What will that witless one say? She is like a dumb cow. Witless means foolish person. Foolish, stupid, idiot, dumb. So mother said कि वो मूर्ख क्या कहेगी. She is like a dumb cow. वो एक गधी गाय जैसी है, बिल्कुल गाँव है. Whatever we will say, she would agree. Maybe you are right, muttered Ramlal. Muttered means whispering, बड़बड़ाना. बोला हाँ अच्छा तुम ठीक हो, धीरे से. He said to himself only, maybe you are right. In the other corner of the courtyard, Bholi lay awake on her cot. वो अपने बिस्तर पे या जिस पे भी सोती थी और लेटी हुई थी, सुन रही थी. कोट जो एक गलियारे के उस तरफ. Listening to her parents' whispered conversation. तो वो सुन रही थी सब जो धीरे धीरे वो बातें कर रहे थे. They were not talking loudly, but they were whispering. So she was awake and she was listening all these things. Bishambar Nath was a well-to-do grocer. He came with a big party of friends and
relations with him for the wedding. So विशंबरनाथ was a well to do grocer, उसकी किराने की बहुत अच्छी बड़ी सी दुकान थी. सो वो बहुत ही शानदार बड़ी पार्टी के साथ आया अपने दोस्तों की, और दो रिश्तेदार भी आए. विद हिम फॉर द वेडिंग, एक बड़ी सा काफ़ी भीड़ बड़ी सी बारात लेके दोस्तों रिश्तेदारों की लेकर आया. अ ब्रास बैंड playing a popular tune from an Indian film headed the procession, like just like it happens in marriages, band is there and playing famous Indian songs. So it was happening there. बैंड उसकी फेमस इंडियन सॉन्ग्स की ट्यून बजा रहा था. विद द ब्राइड ग्रूम राइडिंग अ डेकोरेटेड हॉर्स, और वो घोड़ी पे बैठ के जैसे आते हैं, सजी हुई घोड़ी होती है, उसके ऊपर दूल्हा बैठ के आता है. लाइक इट हैपन्स इन इंडियन वेडिंग. एंड ग्रूम ब्राइड्स ग्रूम सिट ऑन अ हॉर्स विच इज़ डेकोरेटेड, एंड जो घोड़ी चढ़ना जिसको हम कहते हैं, एंड ही बारात आती है. सेम थिंग हैपन, इट वॉज हैपनिंग. Ramlal was overjoyed to see such a pomp and splendor. Pomp and splendor means magnificent way of displaying. शानदार भव्य बारात और स्वागत देखकर वो, भव्य बारात देखकर वो हैरान था, साज सज्जा देखकर वो हैरान था रामलाल. He had never dreamt, कभी भी लाइफ में सोचा भी नहीं था, that his fourth daughter would have सच अ ग्रैंड वेडिंग, की इतनी बड़ी भव्य शादी होगी. ही हैड नेवर ड्रेम्ड, मतलब कभी उसने सोचा भी नहीं कि उसकी चौथी लड़की की शादी इतनी भव्य तरीके से, शानदार तरीके से होगी. भोली's elder sister who had come for the occasion were envious of her luck. Bholi's elder sister who came to attend this function आ चुकी थी. they were envious, jealous थी उसके किस्मत पे कि इतनी बड़े घर में शादी हो रही है, and with such of pomp and splendor and such a grand lavish wedding she is having now, and they were envious, वो jealous थी. When the auspicious moment came, the priest said, priest means पुजारी पंडित, bring the bride, दुल्हन को लेकर आओ. Bholi clad in a red silk and bridal dress. Clad means attired, उसने पूरी ऊपर से नीचे तक एक रेड लाल सिल्क ब्राइडल दुल्हन की ड्रेस में सजी हुई थी. Was led to the bride's place near the sacred fire. कहाँ तक ले गए उसको वो, आगे तक ले गए, वो पवित्र अग्नि की तरफ लेके गए जहाँ पर जयमाला नहीं थी. एंड ऑल दैट. गार्लैंड द ब्राइड, वन ऑफ हिज फ्रेंड्स प्रॉम्प्टेड विशंबरनाथ. विशंबरनाथ के एक दोस्त ने उसको बोला कि जयमाला पहना दो, वरमाला पहना दो. द ब्राइड ग्रूम लिफ्टेड द गार्लैंड ऑफ येलो मैरीगोल्ड्स. अ वुमन स्लिप्ड बैक द सिल्कन वेल फ्रॉम द ब्राइड्स फेस. वेल हियर मीन्स द घूंघट या जो ढका होता है दुल्हन का चेहरा, उसको हटाया लड़की किसी एक औरत ने उसके चेहरे से घूंघट को ऊपर किया. विशंबर टुक अ क्विक ग्लैंस, तो उसने बहुत ऐसे देखा उसका चेहरा. द गार्लैंड रिमेन्ड पॉइज्ड इन हिज हैंड्स बिकॉज ही डिडंट नो एनीथिंग अबाउट हर black pock marks. And when a woman just raised the veil from her face, so Vishambar saw the face. He did not see the face of before this thing. Before this day he had never seen the face. So when he saw the face, the garland which was in his hands remained poised in the same position. वहीं पर उसके हाथ रुक गए विजय माला के साथ. The bride slowly pulled down the veil over her face, और दुल्हन ने धीरे से अपने चेहरे से pull down the veil over her face, धीरे से उसने वो नीचे खींच लिया, नीचे कर लिया घूंघट. Have you seen her? said Bishambar to the friend next to him. She has pock marks on her face. Bishambar said to one of his friends who was next to him, उसके बाजू में ही खड़ा था जो. I have told you this meaning, next to him, beside. So you can say that he said to her, one of his friend who was standing beside him or next to him, have you seen her face? She has pock marks on her face. माता चिकन पॉक्स के निशान है उसके चेहरे पे.
सो वॉट यू आर नॉट यंग ईदर, फ्रेंड सेड सो वॉट, क्या फ़र्क पड़ता है, तुम भी कोई जवान नहीं, यू आर नॉट सो, यू आर नॉट यंग आइदर, तुम भी कोई जवान तो नहीं हो, यू आर ऑल्सो 45 to 50 years so between, so you are not 25 or 30, so it doesn't matter, maybe, but if I am to marry her, her father must give me 5,000 rupees. उसने बोला ओके शायद ठीक है, बट इफ़ आई एम टू मैरी हर, अगर मैं उससे शादी करूँगा तभी जब उसके फादर मुझे 5,000 रुपये देंगे. रामलाल वेंट एंड प्लेस्ड हिज टर्बन, his honor, at Bishambar's feet. When Ramlal heard that, Ramlal went and he took off his turban and placed in his feet. That the turban is the honor of पगड़ी उठा के उसके चरणों में, कदमों में रख दी, जो उसकी इज्जत थी, मान मर्यादा थी. At Bishambar's feet, do not humiliate me so, take 2,000 rupees. रामलाल सेड प्लीज़ डू नॉट ह्यूमिलेट मी सो, इस तरह से मुझे अपमानित मत करो, लज्जित मत करो, शर्मिंदा मत करो, मेरी धज्जियाँ मत उड़ाओ, इज्जत की, मान सम्मान की. टेक 2,000 रुपीज़, 2,000 रुपये ले लीजिए. नो 5,000 or we go back. Keep your daughter. Be a little considerate, please. If you go back, I can never show my face in the village. उसने बोला no, I will take 5,000 or go back. Keep your daughter. Be a little considerate. उसने बोला थोड़ा तो आप ध्यान दो, थोड़ा सो तरस खाओ. If you go back, I can never show my face in the village. उसने बोला अगर तुम वापस जाओगे तो मैं अपना फेस विलेज में कभी भी दिखा नहीं पाऊँगा. Then out with 5,000. उसने कहा ओके, फिर 5,000 ले आओ. Tears streaming down his face, Ramlal went in, opened the safe and counted out the notes. He placed the bundle at the bridegroom's feet. Was tears streaming down, tears rolled down from his eyes to his face, and Ramlal went in, opened the safe and counted out the notes. वो गया, दराज खोला, 5,000 रुपये गिने, and he placed the bundle at Bishambar's feet. उसने चरणों में, उसके कदमों में रख दिए. On Bishambar's greedy face appeared a triumphant smile. विजेता जैसे कि युद्ध जीत के आया हो. When he saw that 5,000 rupees, so those 5,000 rupees, there is a triumphant smile came on his face. लालची फेस, लालची चेहरे पे एक विजेता जैसी मुस्कान आ गई. He had gambled and won. उसने एक जुआ सा खेला कि मैं 5,000 मांगता हूँ और अगर दे देगा ठीक है, नहीं तो शादी तो मैं कर ही लेता. So just he gambled and he won that gamble. Give me the garland, he announced. उसने बोला लाओ जयमाला दो, वरमाला दो. Once again the veil was slipped back from the bride's face. दोबारा से जो घूंघट था, आवरण था, वो पीछे हटा. Slipped back from bride's face, चेहरे से घूंघट हटा. बट दिस टाइम हर आइज वर नॉट डाउन कास्ट. इस वक्त उसकी जो आंखें थी, ब्राइड की, दुल्हन की, भोली की, वो शर्म से झुकी हुई नहीं थी, यानी शर्म से नहीं झुकी हुई थी, किसी डर से नहीं झुकी हुई थी. She was looking up, looking straight at her prospective husband, and in her eyes there was neither anger nor hate, only cold contempt. But this time she was directly looking up, looking straight into the eyes of her prospective husband. जो उसका होने वाला पति था, सीधा उसकी आंखों में देख रही थी. एंड उसकी आंखों में there was neither anger, कोई गुस्सा नहीं था, ना ही कोई नफरत थी. only cold contempt, सिर्फ निंदा. contempt here means निंदा, बुराई देख रही थी उसकी आंखों में. ना ही घृणा थी, ना ही गुस्सा था, लेकिन निंदा थी. Bishambar raised the garland to place it round the bride's neck, but before he could do so, Boli's hand struck out like a streak of lightning, and the garland was flung into the fire. She got up and threw away the veil. बिशंबर ने हाथ उठाए गार्लैंड डालने के लिए, बट ब्राइड्स नेक, गर्दन में डालने के लिए. बट बिफोर ही कुड डू सो, ऐसा वो कर सकता उससे पहले ही, भोलीज हैंड स्ट्रक आउट लाइक अ स्ट्रीक ऑफ लाइटनिंग, बिजली की गति से उसके हाथ उठे. एंड द गार्लैंड वॉज फ्लंग इनटू द फायर. गार्लैंड को उठा के उसने आग में, बिजली की गति से उठा के हार को या वरमाला को आग में फेंक दिया. शी गॉट अप एंड थ्रू अवे द वेल, उठा के, और वो खड़ी हुई और उसने घूंघट उठा के हटा दिया, आवरण भी हटा दिया. पिताजी, सेड भोली इन अ क्लियर लाउड वॉइस, बहुत तेज तीखी तेज आवाज़ में उसने साफ आवाज़ में बोला, पिताजी.
and her father, mother, sisters, brothers, relations, and neighbors were startled to hear her speak without even the slightest stammer when she said पिताजी in a clear and loud voice, साफ साफ और तेज आवाज में बोला. Then everyone who was there, even a parents, sister, brothers, relatives, and neighbors, they were shocked. They were shocked how this girl is speaking so clearly and loudly without even a slightest stammer. बिल्कुल भी नहीं हकलाई और इतनी साफ चिल्ला के कैसे बोला इसने बिना जरा सा भी हकलाए. तो they were shocked. Startled means shocked. पिताजी, take back your money. I am not going to marry this man. She said, पिताजी just take back your money. मैं इस आदमी से शादी नहीं करने वाली हूँ. रामलाल वॉज थंडरस्ट्रक. उसको तो जैसे जड़ हो गया हो और जैसे उसके ऊपर तूफान सा टूट गया हो. द गेस्ट्स बिगेन टू विस्पर, सो शेमलेस, सो अगली एंड सो शेमलेस. एंड द गेस्ट्स मेहमान, दे स्टार्टेड डूइंग द सेम थिंग, विस्परिंग विद ईच अदर एंड सेइंग, ओह कितने बेशरम है ये, बेहया है ये, एक तो बदसूरत है ऊपर से इतनी बेशरम. भोली, आर यू क्रेजी, shouted Ramlal. You want to disgrace your family? Have some regards for our इज्जत. उसने बोला have you gone crazy, क्या तुम पागल हो गई हो. He shouted, you want to disgrace, पूरी बेइज्जती करवाना चाहते हो अपने पूरे फैमिली की, परिवार की. Have some regard for our इज्जत, कुछ तो हमारे इज्जत के लिए ध्यान रखो, सम्मान करो, कुछ तो परवाह करो. फॉर द सेक ऑफ योर इज्जत, सेड भोली, बोलती है आपकी इज्जत के लिए ही आई वॉज विलिंग टू मैरी दिस लेम ओल्ड मैन, जो ढंग से चल भी नहीं सकता है, अनेबल टू वॉक प्रॉपरली. ही सेड फॉर द सेक ऑफ, आपकी इज्जत के लिए ही, फॉर द सेक ऑफ योर इज्जत, फॉर कीपिंग the honor of your respect and all this, I was willing to marry this lame man. इस बूढ़े से जो ढंग से चल भी नहीं सकता उस आदमी से शादी करनी. आई वॉज विलिंग, आई वॉज रेडी, बट आई विल नॉट हैव सच ए मीन, कमीना जिसको हम बोलते हैं, ग्रीडी, लालची, एंड कंटेम्पेटिबल. कंटेम्पेटिबल मीन्स हेटफुल, जिससे नफरत करने लायक. कावर्ड एज माई हस्बैंड, बोलती पर मैं उस आदमी से जो लालची है, मीन है, कमीना है और तिरस्कार के योग्य, उस आदमी से मैं शादी नहीं कर सकती और एक्सेप्ट भी नहीं कर सकती उसको एज माई हस्बैंड. इस तरह के लालची, धोखेबाज, घृणित और बहुत ही तुच्छ आदमी से मैं शादी नहीं कर सकती और उसको मैं स्वीकार नहीं करूँगी. आई वॉन्ट. व्हाट अ शेमलेस गर्ल. वी ऑल थॉट शी वॉज अ हार्मलेस डम्ब काउ. तो somebody said among the crowd that what a, कितने बेशरम लड़की है, बेहया लड़की है. हम सब ने तो ये सोचा था कि ये बिल्कुल ही सीधी सादी भोली भाली सी एक गाय जैसी लड़की है. Boli turned violently on the old woman. One old woman said that. So Boli turned violently on that old woman and बहुत ही गुस्से से एंगर में जाके हिंसक तरीके से उसकी तरफ मुड़ी और उसने कहा yes auntie, you are right. You all thought I was a dumb driven cow. She was in anger, so she turned violently on that old woman and said yes auntie, you are right. तुम लोग बिल्कुल सही हो. You all thought that I was a dumb driven cow. मैं बहुत ही भोली भाली सीधी सादी सी गाँव सी हूँ, एक गाय हूँ. That's why you wanted to hand me over to this heartless creature. और यही रीज़न था that you all wanted to hand me over to this heartless, इस निर्दयी जिसके पास दिल ही नहीं है, इसके पास मुझे आप लोग सौंपना चाहते थे. That's why you want. But now the dumb cow, the stammering fool is speaking. Do you want to hear more? लेकिन अब ये गाय सी लड़की, ये भकलाने वाली लड़की बोल रही है. Do you want to hear more? क्या तुम और सुनना चाहती हो? She said this thing in a rage in anger to the old woman. Vishambar Nath, the grocer, started to go back with his party. The confused bandsman thought this was the end of the ceremony and struck up a closing song. So Vishambar Nath, the grocer, he started to go back with his party. He understood, he was confused, and the confused bandsman thought, जो बैंड वाले आदमी थे, बैंड बजा वाले, उन्होंने सोचा कि this was the end of the ceremony and they struck up with the closing song. उन्होंने closing song गाया
अंत किया पार्टी का। उन्होंने यही सोचा कि ख़त्म है। रामलाल स्टूड रूटेड टू द ग्राउंड, हिज हेड बोर्ड लो विद द वेट ऑफ ग्रीफ एंड शेम। रामलाल वहीं का वहीं खड़ा हुआ था और उसका सर नीचे झुका हुआ था विद ग्रीफ एंड दुख और शर्म के मारे। द फ्लेम्स ऑफ द सेक्रेड फायर, पवित्र अग्नि ये जो लपटें उठ रही थी, स्लोली डाइड डाउन, धीरे धीरे बुझ गई। एवरी वन वॉज गॉन। Ramlal turned to Bholi and said, "But what about you? No one will ever marry you now. What shall we do with you?" Ramlal turned to Bholi. He turned to Bholi and said, "But what about you? तुम्हारा क्या? What about you? Who will marry you? Now no one will marry you. What shall we do with you?" अब हम क्या करेंगे तुम्हारा? And Sulekha said in a voice, Sulekha, my dear students, there is a thing to be noted down. The author is calling Sulekha Bholi Sulekha. Again in the starting he is called Bholi Sulekha, and now he is calling Bholi with her real name Sulekha. Sulekha said in a voice that was calm and steady. उसने बहुत शांत और धैर्य से कहा आवाज़ में, "Don't you worry पापा पिताजी, in your old age, don't you worry पिताजी, इन योर ओल्ड एज, आपके बूढ़ावस्था में, जो आप और बूढ़े हो जाएंगे, आई विल सर्व यू एंड मदर एंड आई विल टीच इन द सेम स्कूल वेयर आई लर्न सो मच, इजंट दैट राइट मैम?" एंड हर टीचर वॉज ऑल्सो देयर. सो भोली, Sulekha, author is calling her Sulekha again with her real name and saying that she said in a calm and steady voice that don't worry, I will take care of you when in your old age. I will take care of both of you. एंड आई विल टीच इन द सेम स्कूल वेयर आई लर्न सो मच, जहाँ से मैंने इतना कुछ सीखा है, जिस स्कूल से, जहाँ जिस जगह से, मैं उसी स्कूल में पढ़ाऊँगी. आई विल टीच देयर. इजंट दैट राइट मैम? And she said that I will teach in the same school where I learned so much. And then she said to the ma'am, "Isn't that right, ma'am?" She said like this. The teacher had all along stood in a corner. The teacher, all along stood in a corner. तो कोने में खड़ा हुआ था. Watching the drama, watching this whole drama. "Yes, Bholi, of course," she replied. उसने कहा, हाँ भोली, बिल्कुल सही बात है. And in her smiling eyes was the light of a deep satisfaction that an artist feels when contemplating, contemplating here means look thoughtfully for a long time, the completion of her masterpiece. When an artist completes his masterpiece, best thing which he can or she can make, and they look for a long period of time thoughtfully that, wow, I have prepared. So that smile was in her eyes. The smile was like when an artist feels when contemplating the completion of her masterpiece. वो एक आर्टिस्ट की तरह फील कर रही थी और उसकी आंखों में वो स्माइल थी, like an artist feels when, like she was an artist and she had completed her masterpiece and she, contemplating her masterpiece आफ्टर कंप्लीटिंग हर मास्टरपीस. सो उसने अपना मास्टरपीस कंप्लीट कर लिया और उसी स्माइलिंग आइज उसने बोला, "यस भोली, ऑफ कोर्स." तो जैसे कि उसने, बिकॉज शी हैड बीन ऑल अलोंग स्टैंडिंग, स्टूड इन अ कॉर्नर, खड़ी हुई थी, एंड शी वॉच द होल ड्रामा. शी वॉज वॉचिंग, शी वॉच्ड, एंड देन व्हेन शी सॉ भोली, द गर्ल years ago who was timid, coward, stammering girl, didn't have the confidence, but over the years that, transformation she saw, she said to her that in time you will be learned, nobody would be able to laugh at you, people will listen to you, respect you, and you can take your own decisions. And that's what happened after this. And so she was very happy and satisfied, like an artist feels that, yes, satisfaction after completing his or her masterpiece. So she felt like that only. So my dear student, this chapter is completed and the question answers, which are 4 question answers, are left. So
I think we should discuss this question answers. First two I will discuss with you. Next two will discuss in next class. Boli had many apprehensions about going to school. What made her feel that she was going to a better place than her home? How did Bholi's teacher play an important role in changing the course of her life? Why did Bholi at first agree to an unequal match? Why did she later reject the marriage? What does this tell us about her? Bholi's real name is Sulekha. We are told this right at the beginning, but only in the last but one paragraph of the story is Bholi called Sulekha again. Why do you think she is called Sulekha at that point in the story? So, to student, these 4 questions answers we will discuss in the next class, and this chapter is over. That is it in today's class. We will meet again tomorrow. So till then, please take care of yourselves and your family members too. Thank you.